Ha? Nya? Let's go na, Anya. Ay. Oh. Magkakahit na si Daddy yan. Nakinak na, let's go. Ah? Ayaw. Tara na. Uwi na daw. Puso mo ng nanay. Uwi na. Uwi na. Ya. Ay, sisid. Baby Tara, let's go. No daw, Tito. No. Okay lang. Let's go, Baby Tara. Let's go home na, Anya. Bitawan mo daw, Limbol. Tama. Bitawan mo daw. Ano gagawin niya? Ayaw mo. Oh, ayaw naman, magpabitaw. Oh, takot naman. Sus! Sila niya may hawak. Oh, may ganun. Sa pangalan din anak kong si Jay.